Bintitres de Donniassantu duamiladexeseti, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, allou de is novas de oi, Carbònia, una picioca de bintixinch'annus, Fiametta Floris, est morta custu mengianu in domu sua, parit chi sa causa siat su fatu chi dda siat arrescia su coni candu fiat papendi. Esclùdias atras causas e duncas non nci at essi peruna autopsia. Sant'Anna Arresi torrat su tempus bellu e si sciri favoressit sa lòmpida de is disterraus. Cuatru funt lòmpius aiseu a meria a su portu de Teulada, custu chici bintiseti funt stètius frimaus intra Sant'Anna Arresi e sa localidadi de Portopinu. Atrus cuatru fiant giai lòmpius in Masainas, atrus funt sbarcaus in Teulada. Funt stètias agatadas is barcas impai a is bistimentas e ainas impreadas de is disterraus. Funt intervènnius is carabineris de Carbònia e sa politzia. Totus ant nau di essi algerinus a pustis de is bisitas e de is identificatzionis funt stètius tramudaus a su centru de Muristeni. Sant'Antiogu torrat sa manifestatzioni Per le vie di Betlemme su nascimentu in gruta. Custa est s'editzioni nùmeru cuatru, una scenografia de importu po su presepe chi at essi aparixau cun cura manna a su Villaggio Ipogeo, in su centru stòricu de Sant'Antiogu, un'adòbiu intra sa traditzioni de Paschixedda e is saboris antigus de una borta aparixau de sa cooperativa Archeotour e de su Comunu de Sant'Antiogu, chi s'at a fai in via Necròpoli, s'arruga de Grutas, in Sant'Antiogu, domingu dexi de mes'e Idas a inghitzai de is dexi a mengianu. Acanta de duxentus is figurantis cun sa bistimenta de sa Palestina antiga e medas is animalis, burricus, bois, cuaddus, brebeis e anaris, totus impai assòtzius e coralis e fintzas su bixinau de via Necròpoli chi ant a oberri is cortilis e is domus a is bisitadoris. Portescusi, Renzo Sanna est Cavalieri de sa Repùblica. A ddu cunsignai s'onorificenza de su Presidenti de sa Repùblica Sergio Mattarella est stètia sa prefeta de Casteddu Giovanna Tiziana Costantino. Renzo Sanna est un'insegnanti giai di annus in pensioni a pustis di essi fatu su maistu po prus de corant'annus Amministradori pùblicu, vice-sìndigu de Portescusi e assessori a sa pùblica istrutzioni, stimau e nodiu po essi studiosu e circadori de sa stòria de Portescusi e de su Sulcis, est fintzas autori de calincunu libru. A sa cerimònia de cunsigna de s'onorificenza in prefetura fiat presenti fintzas su sìndigu de Portescusi Giorgio Alimonda. Carbònia, de cenàbara binticuatru a domingu bintises de Dogniassantu, sa citadi de Carbònia at essi protagonista de s'ùrtima tapa de su circùitu L'Isola dei Libri. S'assòtziu de is editoris sardus, cun s'agiudu de su Comunu de Carbònia e cun s'agiudu fintzas de s'Assessorau a sa Cultura de sa Regioni, at aparixau in sa miniera de Serbariu s'atòbiu tzerriau Una miniera di cultura. Est sa segunda editzioni e funt tres diis arricas de atòbius, presentadas, atòbius cun is autoris e cun is studentis de is scolas citadinas. Spetàculus, proietzionis cinematogràficas e laboratòrius. Tema ghida de s'initziativa at a essi Donne sarde di valore. S'inauguratzioni de una miniera de cultura est prevèdia po crasi, binticuatru de Dogniassantu, a is dexi e mesa a mengianu, in s'auditorium de sa miniera de Serbariu, cun is saludus de su sìndigu Paola Massidda, is interventus de s'assessori regionali a sa pùblica istrutzioni, benis culturalis, informatzioni, ispetàculu e sport Giuseppe Dessena e de s'assessori comunali a sa cultura Sabrina Sabiu. A pustis nci at essi sa presentada de sa mostra Viaggio attraverso il documento, una visita ghidada a incuru de su personali de sa setzioni locali de su SBIS. Nuxis, martis, bintotu de Dogniassantu a is sesi de merì in sa Biblioteca Comunali at essi presentau s'ùrtimu libru de Pier Giorgio Pulixi, La scelta del buio, aparixat s'amministratzioni comunali. Bidda Massarja at essi presentau crasi a is sesi su romanzu de Giacomo Mameli, Come figlie, anzi. Sa presentada s'at a fai in Casa Fenu, in s'arruga Santa Chiara. Impai a s'autori nci ant essi su sìndigu e s'assessori a sa cultura. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40 e adiosu.